Kalau dari arah Upor sebelah kanan, kalau dari Tanjung sebelah kiri. Setelah jembatan kembar, lampu merah maju sedikit. Posisinya penuhnya habis tadi. Ini filternya sedikit mana. Nah, spotnya kita bongkar. Kita cari bujurnya, bujur. Ini olinya hilang keluar di sini. Olinya hilang mana? Ini kayaknya kompresornya udah kena. Kompresornya di bawahnya. Pijak ininya. Nah, impotnya ikat benar. Ikat benar itu. Kita tes bocor dulu, kayaknya ada bocor bisa dipakai ventilator. Bocor. Nah, Mak. Ini kondensernya. Ini filternya. Plastik nguras oli lama AC model. Ini oli baru, oli lama, buang di sini AC-nya. Kayak kopi. Nyala sih. Baik, 175 lawannya 20. Ini 8 derajat. Ini bisa 5,5 besaran 5,5 di blower 1 setelan hampir full. 1, 2, 3, 4. Oh, PR-nya kompresor aja lagi dulu. geser bunyi.